there for you after your mother died. He was always there for me. Men hann var til staðar fyrir eftir að móðin dó, hann var alltaf til staðar fyrir mig. Before my mother died and afterwards. Áður en að mamma mín dó og eftir hann dó. You can read Lewis all your life and you won't get the perspective of how Lewis was as a father until you hear it here. Við getum lesið eftir Lewis alla ævi okkar og við munum aldrei skilja hvernig hann var sem faðir nema með því að heyra það hér. Being with Jack and as a young boy and as a growing boy was absolutely wonderful. Að vera í kringum Jack sem að ungur drengur var algjörlega dásamlegt.